Mbah Jojo punten nyaring Au la cik mendipikir Allah la nyore yang lampang kang tukang Allah teh kotak sok ngagabang jeung pari seri sorangan jeung pari seri sorangan duria menang kalam tadi nama duria kerep coba duit rak-rak karena seukur konang jarengan pas duit rak-rak deko duit pamantri gaji amin curinya ngakalang anu bukti sebenarnya tesan gitu bani hari pasti pangeran hari pasti pangeran beres ya curiat menang akalan atensi anu mampu kuasa ukur kemponan jajarekan harinya masusukan kapan-kapan ayang peting iya kok ngenah-ngenah na duit baruragan peting nu urang mantri kaji aming pendeng nah hadir Pak sepi jempling tanya suara karing mata ayah Parhan anu mana nah alam endah disanding bulan purnama simpeng jempe mata bentang ngumbaran di pawenangan acarli nu bade kaja penting kita mending ngalir mapaya tapang dengan juga bedoko sunupe mongkle paten kurang harita datang wow penting iya no penting orang jambling alam endah disanding bulan purnama
di pawenangan di pawenangan Geng. penting eta apa naparhan kuring kapahu apa naparhan pendei anu bade kajeng sasara lampah beres atuh tepukung Agustus nu dijog hilang Pak Amantri Aming haturan Natara idul hilang gitu lem ya jujur katung ayah naparhan ngalir mamaya tapak coba Amantri Aming ada dongkos putih anu murah hari datang Amantri kaji abing apa deui putih anu murah hari datang intina bareng datang cahaya Wanono bengkel sesepuh Wanono bengkel susu beda bengi padang mulut Acarli boleh hajar dodong roan Amantri acarli anu bade hajar Amantri Dain ngobrol bibisikan Amantri Aming apana parahana putih anu bade hajar anu mah Acarli boleh hajar apana parahana putih ngomong doang kabeh setuju la ablesi pulang dia bakal jadi mantu acarli anu bade hajar Bade hajar orang mandang orang tak lapang Farhan asal emang ngapadan pulang orang nyata Amantri Dain lawan orang disangka Amantri Dain Amantri kaji ami apa cuy anu bagus Amantri Aming Kabayun susu orang mandang orang tak lama bandang asal emang di ngabadan pulang Pak ya Acarli boleh hajar Pak Napura Pak dukun mata kangen Tot Acarli boleh hajar Napura agak jadana lanang deui aduh udah deui boga ngaran teh Ablesi bos kayu duh pulang teh iya anu mana acucu Acarli Bade hajar acucu jorelan aturan deui acucu jorelan anu mah dulur Ausman duh mata kangen iya laga darah lana ayah Farhan acucu jorelan anu Bade mana hajar Acarli Acarli wae sarengan apana parhana pendai bayan lagu Acarli Bade hajar Cileweng anu mana acucu jorelan alala dodo anu bagus acucu jorelan deui ya aturan kapayunan geuleuh Ago bayan lagu ayah blengsing siapa ini ayah Nagiliwin angin tubuh Nunggu sepang Tingkah indang Cibut pagembang Katinang teh
Matang Ayah Bara. asin duaan Ayah Jasmine, ayah Bara, Diri ada jadi Asin, pika walu, Kalengis Berusapan Kamandor Okro, ada Asin, ayah Bara, Corelat langsung balik, Balik pagi Belak wetan ayah Bara, langsung balik, kenyot, Darempung Asik nuk Kantor Pang Abrengsi, bos kayu, bapak Jempon langkong Bakti diri kacucunan Rasa bahagia kurang suka Nyesep tak maju terus Taucil, pemangku hajat, Remis janari bapak Purwakarta Subang. Dina Kembang malati Ya Titipan as Kurang tak muka Ayah Rizky, bos lauk, jabong. Kesadaran Ayah Rifki. Lupa sini dina hati Ayah Rizky, bos lauk, Kawis ayah Rizky, dede bos lauk, Tangtungan jabong. diri pribadi Ayah Rizky, bos lauk, ayah Remis janari het. Ibarat yang terikat Yo. Karindang ditepiskan Kala bunga Wah, Kumalayang Mata kuasa ciptaan Yo. Lalakong peting tadi Ayah Jasmine, ayah Bara, Dina impian head up, hai, Remis janari Acarli, Kurang suka melang ayah Gilang, Dina kembang malati ayah Gilang, melendung, Titipan asih Kurang tepung Gak sadrakan Lupa sini dina Nyangsang dina awi.